Кызьпу арамамы удмурт калык понна со зэмзэ но тужгес сыӵе гажамон инты, данъяськымон инты, шуод-а, мар-а, ведь тодӥськом, азьло отын вӧсянъёс но ортчылӥзы, отын из кылле, кудаз гожтэмын, удмуртъёс вӧсяськыло шуса та интыын шуса. Но со дыре ик милемлы, удмурт калыклэн огазеяськонэзлы кадь, та инты туж дуно соин, татын ортчытъяськом бадӟым удмурт праздникъёсты, шулдыръяськонъёсты, Гербера со, Выль-а со. И арысь аре тросгес но тросгес калык люкаськылэ та ужрадъёсы. Соин ик туж потэ вал та паркмес ыштытэк, интызэ ыштытэк, со дыре ик мед кыльысалзы инкуазьлы тупамон интыосыз. Ну, кызьы паркъёсты, огшоры паркъёсты тодӥськом, куке газонный турынэз кизё ведь, собере отын бетонэн ваньзэ лэсьто. Сыӵе лэсьтӥм ке, со пуштросэз но ышоз дыр та парклэн. Малы ке шуоно, асьмеос инкуазен мукет сяменгес герӟаськемын. И со мылкыдъёсмес ми вераськом туннэ со инвесторъёслы, кудъёсыз дасясько со паркез чебергес карыны, облагородить карыны, шуо кызьы ведь. Но озьы ик туж потэ вал интыез, со шулдыръяськонъёслы интыез паськыт мед кылёз. Асьмеос вӧлмыт мед быгатом отын интыяськыны. Валамон ини, зэм но паркез озьы кельтыны кулэ ӧвӧл дыр, малы ке шуоно, ваньмыз куашка ини отын. Кенерез но ӝутон сярысь, со сярысь вераськыны кулэ. Кин утялтыны кулэ со территориез, чеберматыны. Но туннэ нуналлы ведь адӟиськом, кингес отӥ со паркъёстӥ поръя и кинэ тросгес юисьёсты пумитаны луэ дыр. Но со дыре ик озьы ик валаськом, огшоры, если али сётӥм ке со территориез кыӵе ке но спортивный объектъёс пуктылыны, ми ыштом этнопаркмес, природный паркмес, шуод-а, мар-а, инкуазь паркмес. Вот со пумысен али как раз вераськонъёс мыно кар администрациен но, инвесторъёсын но. Мон туж шумпотӥсько, Индустрия ёрослэн тӧроез но, администрациез но одӥг кыл шедьтӥськом шуыса. Со вера, со сярысь сюрес, шонер сюрестӥ мынӥськом та концепцияя. И туннэ нуналлы уже трос пол пумиськылӥм ини инвесторъёсын, ми курим соосты проектсэс кӧня ке воштыны, тросгес инты висъяны, именно шулдыръяськонъёс ортчытон пумысен интыос мед луозы шуыса. Со дыре ик вань оформлениез удмурт сямо мед луоз шуыса. Но мон малпасько, туж умоен лыдъясько, если соос быгатӥзы ке пуктыны отчы проектъя, кудӥз соослэн чакламын, кык этажъем удмурт кафе, удмурт ресторан, удмурт кухня, но ведь отчы круглогодично, быдэс ар ӵоже со ужаны быгатысалыз ке. И соослэн сыӵе малпанзы вань на лэсьтыны административный здание со луоз, но отын ик галерея выллем, вот егит художникъёслы, например, отчы суредаськисьёслы кыӵе ке но выставкаос радъялляны, конференциос яке котырес ӝӧкъёс радъялляны. Со интыез кӧня ке паськытгес мед быгатысалмы асьмеос уже кутыны, шуод-а, мар-а. Нырысетӥез интые мед кылёз шулдыръяськонъёс понна. Со дыре ик со интыез мед уд дунтэк басьтыны быгатом. Тодӥськом ини, куке кыӵе ке но кузё луэ, со дун курыны кутске, малпаське мукетсэ сярысь, ведь вот али ик со сярысь вераськиськом, кыӵе ке но долгосрочная аренда или мар но, со интыосы асьмеос одно ик пырылыны мед быгатом шуыса. И инкуазез утьыны, со тоже бадӟымез ужпум. Куке, кызьы мон шуисько, асьмеос отчы потыса гуртэ бертам кадь луиськом, ведь со искусственный ӧвӧл, а именно естественный, сыӵе природный зонаез. И сое кельтыны кулэ. Но и со дыре ик, конечно, шулдыръяськон уз пӧрмы, если ӝужыт зданиос луозы ке, ведь котырын ваньмыз пуктылэмын луиз ке, соин ик милям туж бадӟым сыӵе куронмы, максимально сое кельтыны, медаз шӧдӥськы отын сомында пуктылэмын шуыса. Кыӵе ке но зданиос, коркаос отын вообще кулэ ӧвӧл луыны шуыса, со сярысь но вераськиськом.